Ngulele surab kinla. Mami man na surab kinla. Atakambala. Ngulele surab kinla. Mami man na surab kinla. Naya Sankara yili paɣasara nachimba, are you ready? Are you ready? Naya Sankara paɣasara nachimpola yi beni. Drogba Entertainment, Bisandra rappers Ronaldinho, rappers Punchless Messi, Ghana za rappers Asamoah Gyan, Worldwide rappers Mayweather, n-chɔrina Naya Sankara yili. North Zanta Music Live Concert, Zanta niri kam zaa ŋun be Naya Sankara yili. Sahama pana, sahama pana, sahama pana. Hey, hey, nida yina jahdaba, jahdaba, kaja paaba. Hey, hey, nyini nyana, nyini nyana, be man nyana. Gambara. Igwe, igwe, mbara. Igwe, igwe, Malia. Ni Naawuni zaɣ ti nyɛviya paagi Nashaara January o biɛɣu pina ayi dabisili 12 January 2018 nayanim na ʒi nyɛ tin shɛli din shɛli din nyɛ yuun palli tima ka tom nyɛ suhupiɛlli tima ni suhudoo. Di nyɛla binshɛɣu din daa yɛn niŋ Kasi Entertainment Center, One Corner, Dagbon Bansi Bandaati tab sɔŋli la tima ŋɔ ni di lɛbi history making show in Yendi, George Kinta Hardcore Disaster, Don D, Tatoon, Don Ayoyo, Taliban, Don Ziggy, YCB, BXG, Gaddafi, KD, X-Flexi, B-Boy, and the tablet the Hip Life Cruise in Northern Region, Hip Life Legacy Makers, Big Malik, ni Big Adam, all the way from Canada. Ni Bugara December support, and South Lala Shongoma, MC Manda Tenye, Champion DJ, Bishara Radio, Alagara Tenyo, Tangana City, Kurgani Zondra Tura Betun Dongma Pune, Katunota Fama Fama. Understand, mami rap kan tata ka yara yara tapioca aflongo ma ka jilma do tuna kyang ti shini Jamaica. Da tuhuduma tuhla da meka. Assalamu alaikum.